Son. Ond fel ti'n sôn, ar y brig, mae Brynheilog Cool Cats wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol. Y tad wedyn Hylian Glyndŵr. A'r fam Brynheilog China Doll. Lle iddo Miss Victoria Andrew o Ganolbarth Cymru. Olaf y Cereinion. Hanfa'r Cereinion yn gwneud yn dda iawn wrth Onsen David. Diolch bod rhywun wedi sylwi. Rhaid bod rhywbeth yn y dŵr. Felly, mae'n ddathliad yn sicr. Brynheilog Cool Cat. Iddo teulu Andrew. Victoria Andrew yn ennill gyda Brynheilog Cool Cat. Y march Hylian Glyndŵr ag allan o'r gaseg y Brynheilog China Doll. Dwi bron yn sicr a ddeud, dyma tro cyntaf i brifo Brynheilog ennill fan hyn yn Llanelwedd. Brynheilog Cool Cat yn illydd y dosbarth i'r bolion tair mlwydd oed yn adran y Merlod Cymreig yr adran ba. Llongyfyrchiadau i Miss Victoria Andrew.